Napanunin tao ang Ibalong Sentrum for Recreation sa Legazpi City kan opisyal na magsikad ang Palarong Bicol 2024 kanakaaging Domingo, Abril 28. Presente sa pagbubukas ang labisa sa ismil na parakawat na hali pa sa Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Sorsogon Province, Masbate Province, Albay, Iriga City, Naga City, Sorsogon City, Masbate City, Ligao City, Tabaco City asin Legazpi City. Ang estudyanteng si Juvel L. Allende kan Team Camarines Sur, excited ng gad sa pagpuon kang Palarong Bicol. Sisikapon niya ng gad ang makaangat ang grupo ninda sa basketball 3x3 category nga ni makatungtong sinda sa Palarong Pambansa. Preparation po na ginawa namin para dito sa Palarong Bicol is talaga, tiyagaan. Kasi super bilad po kami sa araw. Kailangan po namin gumising ng maaga tapos i-balance din po yung pagkain namin. Sinda Gio Vincent Balya asin Veronica Jane Banyares na pambato kang albay sa dance sports asin dating nakalog na sa Palarong Pambansa kanakaging taon. Excited man na maibida giraray ang sa indang tibay sa Palarong Bicol. Masaya po kasi po naka-Palarong Bicol po ako ulit. Practice po ako mabuti. Do your best lang po. Taga-Pares lang po. Total na 13 delegasyon ang maralaban-laban sa maniba-ibang sports competition. Presente man sa pagbubukas ang coaches kang kada delegasyon, coordinators, asin DepEd officials. Mientras tanto, sigun kay Dexter Season, ang Assistant Regional Sports Coordinator kang SDO Legazpi City, sa primerong aldaw pasanakan kompetisyon, may mga nagbungkaras naman daang problema sa nagkapirang-biliting schools arog kang kakulangan sa supply ng tubig. Alagad handa man daan sa indang opisina sa siring ng mga agyat. Mayroon po tayong incident management team. Lahat po doon, lahat ng billeting schools, may posted pong number. Kung ano man po ang kakulangan sa tubig, ilaw, o whatever related incident sa nakailangan po or emergency, kailangan ng ambulance, whatever, i-text lang po kasama po yung 911. Saro pa sa mapigka kaatubang na agyat kan mga partisipante ang maharasahas na panahon. Sa ibong kang pagsarado kan mga eskwelahan sa probinsya nalawos ang Palarong Bicol. Asigurasyon ni Engineer Ronald Asis ang Regional Sports Coordinator kan Department of Education Bicol, may pigsusunod sindang window hour nganing masiguro ang kaligtasan kan mga atleta, urog na itong mga kabale sa outdoor games. Pirmi man daang nakandaan sa indang medical teams na magresponde sa pwede sir na magbungkaras na emerhensya. Doon sa incident management team, lahat po yan coordinated na. So far po, we are very smooth sailing ngayon. Hindi inaasahan natin may mga pangyayari na baka hindi yung mga toward incidents, pero nakahanda ho ang bawat team. Madurar ang Palarong Bicol 2024 hasta sa Mayo 1. Mientras tanto, target man kan DepEd Bicol na makalog sa top 705 sa Palarong Pambansa ang unya na taon nagigibuon sa Cebu. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.